Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amara al-imama bitakhfifis salati wal qira'ah mura'atas saghiri wal kabiri wa dzil hajah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu mursyidul ummah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil haqqah, amma ba'du. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan taufik dan hidayah serta inayah kepada kita sehingga kita malam ini dapat kembali berkumpul bersama-sama di majelis yang penuh berkah dan rahmat Allah ini. Salawat dan salam untuk junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zurriyat dan pengikut beliau sampai hari akhir nanti. Para muhibbin rahimakumullah, at-tarhib minat tatwil wa min ayya ummar rajulu qauman wa hum lahu karihun. Bermula ini adalah menakuti daripada memperpanjang dan dari bahwa mengimami seseorang akan suatu kaum, akan suatu jamaah, sedangkan jamaah itu bagi seseorang tadi karihun, tidak menyukai atau membencinya. Jadi dalam bab ini ada dua pasal. Yang pertama adalah larangan untuk imam memperpanjang bacaan di dalam salat, dan yang kedua larangan bagi seseorang untuk menjadi imam apabila jamaah tidak menyukai dia. An Jabirin radhiyallahu anhu qala shalla Mu'adzun bi ashabihil isya fatawwala alaihim faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aturidu an takuna fattanan ya Mu'adz idza amamta faqra bisyamsi wa duhaha wa sabbih isma rabbikal a'la wal laili idza yaghsha. Muttafaq alaihi. Dari Jabir radhiyallahu anhu berkata dia, sembahyang Mu'adz bin Jabal dengan sahabat-sahabatnya sembahyang Isya di Masjid Quba. Maka memperpanjang Mu'adz ini atas jamaahnya, artinya panjang bacaan surahnya. Ada yang mengatakan surat Al-Baqarah yang dibaca oleh Mu'adz sembahyang Isya itu, sehingga jamaah-jamaah yang mengikut di belakang itu mendapat musyaqqat, kesulitan, karena si imam ini panjang benar membaca surahnya. Di antara salah seorang jamaah itu melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Mu'adz jadi imam panjang benar. Dipanggil oleh Nabi Mu'adz tadi. Lalu ujar Nabi kepada Mu'adz, aturidu an takuna fattanan ya Mu'adz, apakah kamu ingin wahai Mu'adz
menjadi tukang fitnah. Apakah kamu ingin, wahai Mu'adz, menjadi tukang fitnah? Di dalam hadis lain Rasulullah menyampaikan itu kepada Mu'adz, beliau dalam keadaan marah. Karena gara-gara panjang ini orang jadi kada ke masjid. Siapa imam? Mu'adz, orang kada jadi. Ini panjang tengah malam ini tuntung sembilan isanya. Itu dianggap Nabi sebagai tukang fitnah, artinya membuat orang kada ke masjid. Idza amamta, apabila engkau menjadi imam wahai Mu'adz, maka bacalah surat wasyamsi wadduhaha, atau sabbihisma rabbikal a'la, wal-laili idza yaghsha. Nah, surah-surah seperti itu cukup dibaca kalau menjadi imam. Muttafaq alaihi. Nah, para muhibbin rahimakumullah, boleh kita memperpanjang bacaan itu sepanjang-panjangnya apabila menjadi imam dengan dua syarat. Ayo hendak surah apa kan yang dibaca, tapi dua syarat. Yang pertama, sebelum sembahyang itu ada kesepakatan dengan makmum. Jamun menyuruh aku jadi imam, aku pada rakaat pertama Yasin, rakaat yang kedua tabarak, kayak apa? Akur jadi jamaah. Nah, sama jam sudah. Yang kedua syaratnya, tempat sembahyang berjamaah itu jangan di pinggir jalan. Nah, di dalam andaknya, artinya kada tempat penyinggahan orang. Amun macam langgar masjid nang di pinggir-pinggir timbuk, pinggir kartak itu bisa orang kena singgah. Umpat berjamaah di situ. Nah, jadi masalah. Jadi apabila masjidnya ini di dalam di suatu komplek andaknya nang jamaah ini sepakat, nah itu kada jadi masalah. Dibolehkan sepanjang-panjangnya sembahyang itu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza amma ahadukumun nas falyukhaffif, apabila mengimami salah seorang kamu akan manusia, maka hendaklah dia memperingkas sembahyangnya. Fa inna fihi musagir wal kabira wadal hajah, karena jamaah itu ada kanak-kanak, jamaah itu ada orang tua, jamaah itu ada orang yang punya keperluan macam-macam. Nah, jadi kalau kita jadi imam, falyukhaffif, ujar Nabi, ringkaskanlah sembahyang itu. Fa idza shalla wahdah, apabila dia sembahyang saurangan, nah falyusalli kaifa syaa, maka sembahyanglah dia semaunya. Kalau saurangan di rumah sembahyang isya, subuh, sembahyang maghrib, nah itu kada jadi masalah surah-surah nang panjang. Apabila berjamaah itu disuruh tadi nang pendek, nang ringkas. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul. Ini pasal yang kedua, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salasatun la yaqbalullahu minhum salata." Tiga macam yang Allah tidak menerima dari mereka itu sembahyangnya. Tiga orang yang Allah tidak menerima sembahyangnya, artinya kada berpahala. Pertama, man taqaddama qauman wa hum lahu karihun,
orang yang maju menjadi imam satu kaum sedangkan mereka itu baginya kada katuju, sembahyangnya kada diterima Allah nang si imam ini, kalau jamaahnya kada ada masalah. Man taqaddama qauman wa hum lahu karihun, orang yang tampil jadi imam sedangkan makmum jamaah kada katuju. Nah, berapa persen kada katujunya? Apabila nang kada katuju itu 50%, kada apa-apa, kada mempengaruhi. Artinya dilanggar tuh orang 10, 5 nang katuju, 5 nang kada maju jadi imam, nah ini kada apa-apa. Tapi bila 10 ini 6 nang kada katuju, 4 nang katuju, makruh. Apabila nang 10 ini ke 10-nya kada katuju, haram. Nah, 10-nya kada katuju, tatapnya memaksakan diri jadi imam, nah itu hukumnya adalah haram. Nah, kenapa kada katuju? Sebab yang dipandang kada katuju itu umpamanya orangnya ini pemimpin satu kampung, pemimpin satu daerah yang mana orang ini keadaannya zalim. Misalnya nang jadi imam ini camat atau pembakal, maka pembakal camat ini kada biris orangnya, zalim. Lalu orang otomatis kada katuju di belakang ini jadi makmuminya. Hendak ditagur tiap pembakal ngalihkan berurusan segala macam. Nah lalu atau camat umpamanya, atau nang jadi imam ini orangnya muksirud dahik, orangnya itu katuju tertawa, sesedikit tertawa orangnya nih. Nah ini nang makmum ini berhak kada katuju jadi imam karena kelakuan itu penanawa orangnya. Atau orang nang ini orangnya katuju belulucu. Nah, katuju belulucu. Jadi imam orang kada katuju karena si din tu katuju belulucu orangnya. Itu berhak kada katuju. Nah, jadi yang pertama Allah kada menerima sembahyang orang yang jadi imam sedangkan jamaahnya kada katuju. Yang kedua, yang Allah kada menerima sembahyangnya itu warajulun ya'ti sholata dibara, orang yang melaksanakan sembahyang di belakang waktu, mengqadha artinya tanpa ada keuzuran. Nah, rahatan sibuk begawi, sibuk bekerja, akhirnya sembahyang zuhur ini di asar, sembahyang aja zuhur di asar. Nah otomatis sembahyangnya ini kada diterima lagi oleh Allah. Wajib, tetap wajib dilaksanakan, cuma diterima kada lagi. Artinya sembahyangnya itu hanya sekedar menggugurkan kewajibannya, pahala kada dari dapatnya. Orang bang umpamanya, bang subuh, undang arai bang subuh, tapi kulir bangun paguringan pulang. Nah bangun kita lewat subuh jam 6, jam 7 sembahyang subuh mengqadha. Nah ini kada diterima Allah lagi karena sembahyangnya sudah di belakang waktu. Tapi kalau inya guringnya ini pukul 2 malam, guring pukul 2 malam, bangun pukul 7, kada mendengar lalu orang bang, nah ini uzur, ini kada apa-apa ini. Nang kada boleh itu kita mendengar orang bang, nah, mendengar orang azan itu mau kada mau kita harus sembahyang. Bila kada sembahyang talasap pulang lewat kina waktunya, nah itu ngarannya dibara, melaksanakan sembahyang di belakang waktu, itu kada boleh. Allah kada menerima lagi.
Yang ketiga, warajulun i'tabada muharrara, seseorang yang memperbudak manusia yang merdeka. Orang yang merdeka diperlakukannya seperti budak. Kan budak tuh bisa diperjualbelikan, budak itu bisa diperjualbelikan. Kalau orang merdeka kada boleh, hari ini kada bisa menjual ke manusia. Budak itu berapa hasilnya bekerja, duitnya segantuan. Kalau orang merdeka kada, seapanya bekerja, duitnya segannya seorang. Nah, kalau kita memperlakukan orang merdeka seperti seorang budak, nah maka itu diharamkan, dan sembahyang kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Abu Daud. Nah, kemudian at-tarhibu min sabaqil imam wa minal murur baina yadail musalli. Ini adalah menakuti lagi daripada mendahului imam dan daripada liwat di hadapan orang yang sembahyang. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ama yakhsha ahadukum idza rafa'a ra'sahu min ruku'ihi aw sujudihi qabla al-imam ay yaj'alallahu ra'sahu ra'sa himar aw yaj'alallahu suratahu surata himar. Hadis rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, adakah tidak takut salah seorang kamu bila mengangkat kepala dari ruku atau sujud sebelum imam, bahwa Allah jadikan kepalanya itu kepala himar, keledai, atau Allah jadikan rupanya seperti rupanya himar. Ini yang berdahulu pada imam. Imam hanya lakum dinukum waliyadin, ruku sudah inya. Imam beluman lagi sami Allah liman hamidah sudah cagat, ya tidak. Nah, ini diancam Nabi bahwa wajahnya seperti wajah himar. Para muhibbin rahimakumullah. Jadi hukumnya kita berdahulu pada imam itu, kalaunya kita berdahulu satu rukun sengaja, nah sengaja dan tahu pada kada boleh, itu hukumnya haram. Bahkan Imam Ibnu Hajar mengatakan termasuk dosa besar. Ini tadi imam lagi belum ruku, ini sudah ruku. Ini sudah ruku. Begitu imam hendak rukunya, tidak. Nah, jadi satu rukun terdahulu pada imam. Ini haram, dosa besar. Tapi sembahyangnya masih sah karena hanya satu rukun. Kalau berdahulu pada imam dua rukun, nah itu dosa besar dan batal sembahyangnya. Dua rukun imam masih berdiri lagi, lakum dinukum waliyadin, ini sudah sujud. Sudah sujud. Nah, kalau kita kada sengaja berdahulu pada imam, itu kada apa-apa, kada berdosa. Misalnya kita sembahyang, nah sembahyang betul ada di belakang mengangkat takbir Allahu Akbar, dikira imam ruku. Nang datang nih nyaring mana bertakbir, datang tadudi ini Allahu Akbar, dikira imam ruku aja kita sekalinya belum. Nah, belum ruku. Kayak apa kita nang ruku ini? Boleh dua, boleh berbulik berdiri, boleh menghadangi. Tapi ini kada berdosa karena kada sengaja mendahului imam itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi di dalam sembahyang itu kita kada boleh berdahulu pada imam. Karena ngarannya gini, imam tuh diikut. Namun kita berdahulu jangan kita jadi imam. Jadi kalau sengaja hukumnya haram. Nah,
Nah, dan di dalam sembahyang berjamaah itu pula baimbai pun kada boleh, apalagi berdahulu. Baimbai kada boleh lawan imam, apalagi berdahulu. Nah, para ulama fikih menjelaskan tentang sembahyang berjamaah yang mana kita ini baimbai lawan imam. Itu ujar para ahli fikih ada 5 hukum kalau kita baimbai imam. Yang pertama, kita baimbai imam itu bisa haram dan batal sembahyang. Ini baimbai aja haram dan batal sembahyang kita. Nang mana itu takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Imam hanya mengangkat takbir Allah, di belakang Allah juga. Nah, itu artinya baimbai imam. Di belakang jangan mengangkat takbir sebelum imam ini bar. Kalau imam Allahu Akbar, nah hanya di belakang Allahu Akbar. Bila imam belum tuntung lagi takbir, di belakang sudah bertakbir, itu sembahyangnya batal, kada sah dan hukumnya haram. Tonggarannya maimbai imam nang haram. Yang kedua, ada baimbai imam itu hukumnya sunat. Waktu menyebut amin. Nah, Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jar imam. Nah, kita baimbai itu sunat baimbai di situ. Yang ketiga, baimbai lawan imam hukumnya makruh dan menghilangkan pahala jamaah. Yaitu baimbai pada perbuatan-perbuatan rukun-rukun fi'li. Rukuk baimbai, sujudnya baimbai imam, bangkitnya baimbai imam, nah itu makruh. Dan kada dapat lagi pahala jamaahnya. Salam baimbai makruh. Imam hanya kita juga, nah makruh dan hilang pahala jamaah. Yang keempat, ada baimbai itu yang boleh, seperti membaca tahiyat kita baimbai imam, kada apa-apa. Membaca tasbih ruku, tasbih sujud baimbai imam, membaca doa iftitah baimbai imam, itu boleh. Nah, yang kelima, ada baimbai imam itu hukumnya wajib. Baimbai imam kita hukumnya wajib. Bila kada baimbai kita berdosa. Nang mana wajib baimbai imam? Membaca Fatihah. Membaca Fatihah kita wajib baimbai imam bila kita tahu amun kada baimbai kada sawat. Nah, itu wajib maimbai imam. Misalnya di rakaat nang ketiga umpamanya, kan di situ kada bersurah. Amun kita menghadang tuntung imam tuntung baca Fatihahnya, kita baca Fatihah ketinggalan kita. Rakaat nang keempat kayak itu juga. Mun imam tuntung Fatihah, hanya kita mulai Fatihah, imam tasahud akhir sudah. Nah, jadi di situ kita wajib baimbai dengan imam membaca Fatihah. Nah, jadi kalau baimbai itu macam-macam hukumnya. Tapi kalau mendahului imam, nah itu maka haram. Berdahulu pada imam haram tadi, dan bisa mengakibatkan kada sah apabila mendahului imam itu sampai kepada 2 rukun. Wa an Abil Juhaim Abdullah ibn al-Haris ibn Simmah al-Ansari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law ya'lamul marru baina yadayil musalli madza alaihi lakana ayyakifa arba'in khairan lahu min ayyamurra baina yaday. Qala Abu Nasri la adri qala arba'ina yauman aw syahran aw sanatan. Hadis rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
jikalau mengetahui orang yang lewat di hadapan orang yang sembahyang, dosa apa yang didapatnya, niscaya bahwa dia berhenti 40 lebih baik baginya daripada lewat di hadapan orang sembahyang itu. 40 hari kah itu maksudnya, atau 40 bulan, atau 40 tahun? Ini orang sembahyang. Nah, kita hendak lewat di sini. Nah, ini dosanya besar. Lebih baik kita berdiam 40 tahun paribasa, asal jangan meliwati orang yang sembahyang. Asal nang sembahyang ini orangnya sembahyang nang bujur, artinya amun sembahyangnya kada bujur bang, nah, kada apa-apa diliwati. Contohnya sembahyang di Muara Lawang, nah, kan lawang keliwatan orang, sembahyang di Muara Lawang. Di tempat-tempat lain ada aja kosong lagi, di Muara Lawang sembahyang tuh diliwati kada apa-apa, karena sembahyangnya sudah kada bujur terdahulu tempatnya. Nah, yang kedua, orang yang sembahyang kada memakai sutra. Orang sembahyang kada menghadap dinding. Nah, orang sembahyang kada menghadap dinding. Misalnya di masjid umpamanya, ini sembahyang di tengah-tengah masjid, lawan tihang jauh, lawan dinding jauh, menyorangan sembahyang. Nah, itu boleh aja diliwati di hadapannya. Nang kada boleh diliwati itu orang nang sembahyang sudah cukup syaratnya. Misalnya sembahyang menghadap tihang, paling-paling 2,5 hasta pada tihangnya sembahyang itu, atau sembahyangnya menghadap dinding. Nah, kita kada boleh lewat di antara itu. Nah, itu nang kada boleh. Kalau sembahyangnya di tengah lapang bebas kada napa-napa, nah itu kita kada apa-apa lewat di hadapannya, kada jadi soal. Nah, jadi ujar Nabi, andai kata tahu dosanya apa orang yang lewat di hadapan orang sembahyang tadi, bahwa dia lebih baik menunggu walaupun sampai 40 tahun paribasanya, asal jangan melewati orang yang sedang sembahyang itu. Nah, kemudian at-targhibu fi kasri shalah wa ma yaquluhul musafiru wa idza dakhala al-balad wa raja'a ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La ilaha illallah nastaghfirullah. La ilaha illallah nastaghfirullah. La ilaha illallah nastaghfirullah. La ilaha illallah wa natubu ilallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فيا أيها الرجل منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.